다니엘서 6장 제목을 한번 같이 읽어볼까요? Давайте тему вместе прочитаем. 시작. 예수님을 보여주는 다니엘. 네. Даниил, который показывает Иисуса. 오늘은 다니엘서 6장을 통해서 예수님을 좀 생각하는 시간을 갖도록 하겠습니다. Сегодня в 6 главе Даниила мы через эту главу будем видеть Иисуса. 사실 예수님은 다니엘이 죽고 나서 벌써 한 500년, 600년 가까이 뒤에 태어나셨습니다. Даниил родился через 500-600 лет после смерти Иисуса Христа. 네. 500년, 600년 차이가 나요. 다니엘이 먼저 있었고 그 다음에 예수님이 Даниил 있었죠. сначала был 500-600 лет тому назад, а потом пришел Иисус. 근데 우리가 다니엘서를 읽을 때 다니엘이 대단하다는 것으로 다니엘서를 읽으면 안 되고 다니엘서를 통해서 예수님을 볼 수 있어야 됩니다. И когда мы читаем Даниила, мы не должны думать, о, какой же Даниил такой выдающийся, молодец, да? Мы должны увидеть в Данииле Иисуса. 오늘은 특별히 다니엘서에서 우리가 잘 알고 있는 다니엘이 사자굴에서 잡혔지만 죽지 않고 살아난 이야기입니다. Сегодня будет очень то, что вы все знаете, да, то, что Даниил попал в ров со львами, но при этом остался абсолютно нетронут, абсолютно. 아마 교회를 잘 다니지 않은 사람도 이 이야기는 한두 번씩 들어봤을 거라고 Наверное, даже 생각해요. кто в церковь не ходит, вы слышали, да, иногда вот эту вот как бы историю о Данииле. 다니엘이 사자굴에 던져졌는데 사자들이 다니엘을 잡아먹지 않고 얌전히 있었습니다. То есть Даниила бросили в ров со львами, но львы не напали на Даниила, они просто сидели. 그리고 나중에 다니엘이 다시 건져져서 다시 나와서 하나님께 영광을 돌리게 되죠. И потом Даниил целый невредимый вышел из этого рва и прославлял Бога. 우린 이 이야기를 들으면서 무슨 생각을 합니까? Мы когда слышим это, о чем думаем? 다니엘의 믿음이 대단하다. Мы думаем, какая вера у Даниила, да? 나도 다니엘처럼 살았으면 좋겠다. Если бы я жил как Даниил и вел себя как Даниил, мне тоже было бы здорово. 그러나 성경은 특별히 다니엘서는 다니엘이 대단한 사람이라는 걸 보여주기 위해서 다니엘서를 쓴 것이 아니에요. Но Даниила книга была написана для того, чтобы показать, какой же был выдающийся Даниил. 다니엘을 통해서 하나님께서 모든 것을 손에 잡고 계시다는 걸 보여주기 위해서 쓴 것이에요. Через Даниила показывает то, что все находится в руках Божьих. 그리고 다니엘의 생애, 다니엘이 살아온 것을 통해서 예수님의 모습이 어땠을까를 볼 수 있게 해주는 И 것입니다. через всю жизнь Даниила показывается образ Иисуса Христа. 한번 다니엘서 6장 1절부터 한번 다시 보도록 하겠습니다. Давайте еще раз повторим то, что было с 1 по 5 главу. 다니엘서 1절에 보니까요. 다리오 왕이 자기의 기쁜 뜻을 따라서 총독 120명을 세웠습니다. Давайте откроем 다니엘서 6장이요? 6 главу и прочитаем 1 стих. 네. 그리고 총리 2절에 보니까 총리 3명을 세웠는데 그 중에 다니엘이 있었습니다. Угодно было царю Давиду поставить над царством 120 сатрапов, а над ними 3 князей, и один из них был Даниил. 3절에 보면은 쉬운 성경에는 그의 표현 잘 안 되는데 3절에 보면요. 다니엘에게는 뛰어난 영이 있었다. 이렇게 표현하고 있습니다. 3 написано, что Даниил превосходил прочих князей. 다니엘은 탁월한 아주 어떻게 표현할까요? 탁월하다. 뛰어나다. 대단하다. Превосходил. 그런 단어요. 그런 영이 다니엘 속에 있었다. 이렇게 И в 표현하고 있습니다. нем был высокий дух. Дух именно был в 그 нем. 앞전에서도 4장에서도 5장에서도 다니엘을 표현할 때 다니엘은 거룩한 신들의 영이 있는 사람이다. 이렇게 표현했었죠. До этого тоже говорили, когда про Даниила, говорили, что в нем есть Святой Дух. 그래서 다니엘은 모든 사람보다 가장 똑똑한 사람이었습니다. 지혜로운 사람이었습니다. Мудрее, чем остальные. 그래서 다리오 왕은 생각하기를 내가 다니엘을 선택해서 이 모든 나라를 다스리게 해야겠다라고 생각한 것입니다. И поэтому Дарий царь решил, что поставить Даниила над всем царством. 예, 그럴 때 이제 문제가 생기기 시작했습니다. 다니엘을 싫어하는 사람들, 다니엘과 경쟁하고 질투하는 사람들이 다니엘을 왕에게 고소하려고 생각했습니다. Но возникла какая проблема? Те, кто завидовал Даниилу, решили обвинить его в чем-нибудь. 다니엘은 이때 몇 살이었을까요? Сколько ему было лет? 지난 시간에 나이를 Мы же говорили в 계산해봤는데 прошлом видео. 네, 꽤 늙었었죠. Сколько ему? Он был старый. 80. 네, 최소한 80 이상 Где-то 됐을 было 나이. больше 80 уже. 이제 나이가 지긋이 많이 들어서 은퇴해도 괜찮은 나이인데 다리오 왕에 의해서 다시 높은 자리로 올라간 거예요. Да. И как бы можно было, 80 лет уже можно было его отправить на отдых, а он наоборот его вставит, да, хочет поставить первым. Да? 우리가 지난 시간에 봤지만 다니엘은 나이가 이미 지긋이 들었고 큰
큰 힘을 갖는 것, 높은 자리에 올라가는 거에 관심이 없었습니다. И как вы знаете, да, что Даниил, он отказывался, ему не нужна была эта власть. 그리고 이제 다니엘이 지금 6장에 나오는 다리오 왕은 시대가 바뀌어서 새로운 왕이 세워진 것입니다. И вот теперь снова сказал другой уже, да, Дарий. 지금까지는 바벨론 왕조였습니다. 바벨론 나라였습니다. До этого была Вавилонская страна. 근데 이제 바벨론 나라가 지난 시간에 벨사살 왕에 의해서 다 멸망을 했죠. Но на прошлой неделе мы проходили, что Вавилонская страна, она разрушилась. 그리고 6장에서는 다리오 왕은 이제 페르시아 나라가 시작된 새로운 왕입니다. И стал новый царь, он был персидским царем, то есть Персия захватила Вавилон. 한번 생각해 보세요. 지금 나라가 하나가 죽고 새로운 나라가 다시 생긴 거예요. Вот подумайте сами, одна страна разрушилась и возникла новая страна. 그럼 다니엘은 옛날 나라에 살던 사람이기 때문에 새로운 나라의 왕이 되면 옛날 나라의 사람을 다 죽일 수도 있겠죠. И, ну, так как новый царь стал, то он может, как бы, 죽일 수 있어요? 예, 옛날 나라의 Да, но он мог бы 사람들입니다. всех, кто жил в прошлой стране, в той, да, не в новой, он мог бы всех убить. 예, 근데 새로운 나라의 왕이 옛날 나라의 사람들 중에서 다니엘은 굉장히 쓸만하다, 아주 똑똑한 사람. 이 사람은 높은 자리로 세워줘야겠다고 데려온 Берет 것이. одного из них, да, выбирайте одного из них и хочет поставить властвовать над новой страной. 다니엘은 마지막 죽는 날까지 그 나라에서 굉장히 높은 자리를 차지했습니다. И Даниил до самой смерти был человеком, который, ну, стоял на высшем 하나님께서 큰 посте. 은혜를 베풀어 주신 것이죠. И, значит, у Даниила была благодать Божья. 다니엘서 6장 제일 끝에 28절 한번 먼저 보시겠어요? Давайте 28 стих здесь. 6장 제일 마지막 절에 보니까 다니엘이 다리오 왕과 페르시아 사람 고레스 왕이 다스리는 동안 평안히 살았습니다. 형통했습니다. И Даниил благоуспевал и в царствовании Дария, и в царствовании Кира Персидского. 하나님께서 큰 은혜를 주셨다는 뜻이죠. Это говорится о том, что Бог его благословлял, правильно? 그렇지만 우리가 단순히 다니엘이 형통했다, 잘됐다 이것만 좋아해서는 안 됩니다. Но мы не должны как бы радоваться просто и как бы брать с него пример. О, он успевающий во всем, да? 아까도 말했지만 다니엘은 큰 높은 자리를 차지하는 것, 권력, 힘을 갖는 거에 관심이 없었습니다. Так, да, вот до этого говорили, что Даниил, ему предлагали, да, до этого власть, но он говорил, что мне это не нужно. 다니엘은 어디에 관심이 있었을까요? А что ему было нужно? В чем у него был интерес? 저기 하느님의 말씀 전하는 하나님의 말씀을 전하는 전하는 것, То есть его 마치 больше, 선교사처럼 да, ему больше волновало Божье Слово, и чтобы желание проповедовать у него. 우리가 이제 6장 이후에 7장부터 12장까지 이야기를 쭉 볼 텐데 다니엘의 관심은 이스라엘 나라가 회복되는 거에 관심이 있었습니다. Оказывается, знаете, что его волновало? 7 по 12 главу будет то, что он будет беспокоиться об израильском народе и чтобы восстановить Израиль. 바벨론 나라의 포로로 끌려오면서 내가 포로로 끌려왔지만 바벨론 나라에서 높은 자리에 올라가야지 이렇게 관심이 있지 않았습니다. У него не было такого: о, меня взяли в плен в Вавилон, да, и теперь в Вавилоне я хочу быть высоким человеком. Такого у него не было в душе. 또 새로운 페르시아 나라가 시작돼서 내가 여기서도 높은 자리에 올라가서 다행이다. 여기서 또 더 잘 살아야지. 이런 거에 관심이 И 없었습니다. такого не было, да, вот теперь персы захватили, теперь я у персов буду тоже на высоком посту, и мне надо продержаться на этом посту. Такого в душе у него тоже не было. 다니엘은 15살쯤에 포로로 끌려와서 바벨론에 있었습니다. Его взяли в плен, когда ему было 15 лет. 그리고 지금 한 60년, 70년 가까이가 지나면서 한 90세 정도 될 때까지 포로로 살아왔습니다. И до 90 лет где-то он так и жил в плену, в рабстве. 그리고 다니엘이 살아오면서 계속 관심이 있었던 건 옛날 우리나라, 하나님의 나라가 회복돼야 된다는 거에 И 관심이 что его только одного беспокоило? Он очень хотел возврата в Израиль и беспокоился об израильском народе. 다니엘은 15살 때부터 85, 90살 될 때까지 매일매일 하루에 3번씩 기도했습니다. С 15 до 90 лет он каждый день молился 3 раза в день. 다니엘은 무슨 기도를 했을까요? И что он молился? Как вы думаете? О чем он просил Бога? 다니엘이 어떤 기도를 했을 것 같으세요? Что он говорил в молитве? 네, 그렇죠. Чтобы его страна 나라가 восстановилась, Израиль. 회복되길 위해서 기도했습니다. Молился он о своей стране. 이해되십니까? Понимаете, да? 다니엘의 관심은 하나님의 나라, 하나님이 약속한 이스라엘 나라가 다시 포로에서 풀려나서 새로운 나라가 되기를 계속해서 기도했습니다.
То есть, чтобы израильский Бог, да, это страна Бога, да, Израиля, чтобы эта страна восстановилась и народ восстановился. 그리고 아까 읽었던 28절에 다니엘이 고레스 왕 동안 고레스 왕이 될 때까지 평안하게 살았다 이렇게 И вот в 표현했습니다. 28 стихе написано, из царствования Кира Персидского Даниил тоже благоуспевал. 고레스 왕 때 어떤 일이 일어났다고 했어요? А во времена царствования Кира Персидского что было? 고레스 왕은 이스라엘 나라가 처음 포로로 끌려오기 시작해서 70년이 지났을 때 고레스가 왕이 되었습니다. С самого начала, когда только захватили израильтян в плен, через 70 лет возникло царствование Кира Персидского. 그리고 하나님께서 고레스 왕을 통해서 이스라엘 나라의 포로로 끌려갔던 모든 사람들은 자기가 가고 싶은 가고 싶은 모든 사람 다시 이스라엘 본국으로 자기 나라로 돌아가도 좋다라고 명령을 내린 왕이었습니다. И Кир Персидский это тот, который разрешил всем израильтянам, которые были в плену, вернуться себе на родину. 이해되세요? 70년이 되었을 때 하나님께서는 약속하신 대로 이스라엘 나라를 회복시켜 То 주셨어요. есть через 70 лет, как и обещал Господь, что через 70 лет они вернутся, они вернулись. 그 약속은 처음 예레미야 선지자를 통해서 약속을 했었습니다. Это обещание Божье, оно еще было написано в Еремии. 예레미야 선지자를 통해서 너희가 바벨론의 포로로 끌려갈 것인데 그곳에서 70년이 지나면 내가 다시 이스라엘 나라를 회복시켜 줄 것이다 약속하셨습니다. Еще пророк Еремия предсказывал, что израильтяне будут взяты в плен и через 70 лет освободятся. 다니엘은 그 약속을 알았을까요? 몰랐을까요? Как вы думаете, Даниил знал это обещание Божье? 네, 100% Он 알았습니다. точно на 100% знал это. 그리고 자기가 끌려온 15살 때부터 85살, 90살이 될 때까지 그 기도를 했습니다. И молился с 15 лет до 85 лет. Ждал он это до 90 лет и молился. 우리가 다음에 다니엘서에서 보겠지만 다니엘이 이렇게 기도합니다. 하나님, 예레미야 선지자에게 약속한 70년이 다 되었습니다. В следующий раз мы будем проходить с вами, как Даниил молился. Пришло время, когда пророк обещал и говорил, что Еремия сказал, что через 70 лет, а оно пришло это время, через 70 лет. 이제 하나님이 약속한 대로 이 나라를 회복시켜 주십시오. И теперь, как ты обещал, Господь, пожалуйста, освободи израильский народ. 우리가 다니엘한테 본받아야 될 부분이 바로 그것입니다. Что мы должны брать в Даниила? Какой пример? Именно вот этот пример. 여러분들은 뭘 위해서 기도해야겠습니까? Вы, каждый, за что вы молитесь? За свою страну, за народ. 네. Уджарем амен, Узбекистан 데에서 기도하고 있어요. 우즈베키스탄이 어떤 나라가 되도록 평화로운 나라가 되도록 네. 살기 좋은 나라가 되도록 아니, Была вера. 네, 믿음. 믿음의 나라가 되도록 또 다른 분들 А кто еще, у кого какие молитвенные нужды? 캄보디아 나라를 위해서 하나님 캄보디아 나라가 하나님을 믿는 나라가 되게 해주세요. 네, 여러분들의 나라를 위해서 기도하시기 바랍니다. Надо молиться каждый за свою страну. 네, 아라씨 네, 캄보디아 나라뿐만 아니고 북한 나라. 북한을 위해서도 Молится он и за Северную Корею, тоже молится. 북한인들이 북한 북한인들이 많이 고생하고. 네, 북한에도 거기도 교회가 있고 몰래 숨어서 예배드리는 많은 사람들이 있습니다. Вообще-то там есть, очень прячутся они и молятся. Действительно, есть там, оказывается, церкви, подпольные церкви, там есть. 네. 그러나 여러분들이 기억하셔야 될 것은 다니엘서를 통해서 우리가 기도해야 될 진짜 나라는 하나님의 나라라는 것을 기억하셔야 됩니다. Вы должны помнить, как и Даниил, вы должны помнить, что мы должны молиться прежде всего за Царство Божие во всем мире. 하나님께서는 단순히 이스라엘 나라를 회복하는 거에 관심 있는 것이 아니었습니다. То есть Даниил молился не просто, чтобы израильский народ восстановился, да, и вернулся. 이스라엘로 상징되는 하나님의 백성, 하나님의 나라가 회복되는 것을 하나님은 То 계획하고 есть 있습니다. через возвращение израильского народа он хотел показать, что и народ, Божий народ, чтобы он освободился, и Божье царство, чтобы восстановилось. 우리 모두가 이 세상을 살면서 하나님의 나라가 이 땅에 오십시오 하고 기도해야 합니다. Мы когда молимся, мы должны молиться: Царство Божие, приди на эту землю. 우리가 하나님께 순종함으로 하나님의 나라가 이 땅에 올 것입니다. Если мы будем послушны Господу Богу, Божье царство придет на эту землю. 그리고 마지막 날 예수님께서 이 땅에 왕으로 오시면서 하나님의 나라가 완성될 것입니다.
И когда Иисус придет на эту землю царем, то эта страна будет совершенной. 우리가 다니엘을 통해서 그러한 하나님의 나라를 볼 수 있기를 바랍니다. Мы желаем вам, чтобы вы через Даниила увидели Божие Царство. 네, 오늘 이야기 속에서 다니엘을 고소한 사람들이 있습니다. Были те люди, которые завидовали и желали зла Даниилу. 한번 6절을 보세요. Посмотрите в 6 главе. 총독들과 총리들이 계획을 해서 다니엘을 잡아 죽이려고 작정을 했습니다. То есть завистники завидовали и сделали заговор, чтобы убить Даниила. 6절을 보면 중요한 단어가 하나 있는데 여러분들 보이십니까? 사람들이 모여서 왕에게 말을 했습니다. 이렇게 표현이. То есть они собрались, эти князья и сатрапы, и сказали царю. 여기서 모인다는 뜻은 소란을 피운다는 뜻이에요. То есть что значит они собрались? То есть они как бы заговор, да, устраивали, заговор. 막 시끄럽게 한다는 뜻이에요. То есть шумно это было. 마치 예수님께서 빌라도 왕 앞에 심판을 받으러 올 때 주위에 많은 사람들이 막 소란을 피운 것과 똑같은 분위기입니다. То же самое, помните, когда Иисуса, да, обвиняли, когда тоже была такая паника, шум, да, стоял, вот то же самое было. 예수님은 아무 죄가 없는데도 불구하고 사람들이 거짓말로 예수님을 고소해서 예수님 십자가에 죽으셨죠. Иисус был безгрешен, но другие люди его точно так же обвиняли. 다니엘도 지금 그것을 보여주고 있습니다. И Даниила тоже был заговор. 많은 사람들이 다니엘은 전혀 죄가 없는데도 불구하고 다니엘을 죽이기 위해서 많은 사람들이 지금 소란을 피우고 있습니다. Несмотря на то, что все люди знали, что Даниил старается жить безгрешной жизнью, все равно хотели его обвинить. 그리고 이 사람들이 머리를 써서 생각하기를 왕에게 말하기를 30일 동안은 아무 누구에게도 기도하지 못하도록 왕 외에는 누구에게도 기도하지 못하도록 법을 만듭시다 하고 법을 만들죠. И тогда они пришли к царю и сказали, чтобы он издал закон, чтобы в течение 30 дней никто не посмел никому молиться. 사람들은 다니엘의 믿음이 얼마나 좋은지 잘 알고 있었습니다. Потому что другие люди отлично знали, какая была вера у Даниила. 30일 기도하지 못하게 해도 다니엘은 반드시 기도하는 사람이라는 걸 이 사람들은 믿었습니다. То есть они точно верили, что если 30 дней запретить, да, никому не молиться, но то, что Даниил будет все равно молиться, они точно знали. 만약 생각하기를 다니엘이 그래 30일만 내가 참자 30일만 기도 안 하고 내가 참으면 죽지는 않을 것이다 생각했겠죠. Да, наверное, думали люди, а может быть, как бы кто-то на его месте подумал бы, ну если я 30 дней не помолюсь, ничего страшного, зато я буду живой. 근데 다니엘이 생각하기를 Но как Даниил думал? 중요한 건 뭐예요? Что для него было важнее? 내가 사는 게 중요한 게 아니고 Не то, что он не умрет, 나는 내 하나님께 예배드린다 감사한다 а 나는 то, что 이것을 он 계속할 будет 것이다. постоянно служить своему Богу и молиться, для него это было важнее. 굉장히 큰 믿음이죠. Это и есть настоящая вера. 그리고 그 법에 의해서 다니엘은 기도하는 장면이 들켜서 잡혀갑니다. И вот во времена этого закона поймали Даниила, схватили его и привели к царю. 여러분들 예수님이 언제 잡혀가셨는지 기억하십니까? Помните, как схватили Иисуса? Как это было? 기도하시던 곳에서 잡혀가셨습니다. То есть, когда он молился. то 다니엘도 지금 똑같이 기도하는 그 точно так же 장소에서 Даниила 잡혀갑니다. схватили тогда, когда он молился. 다니엘은 하나님께 감사의 기도를 올렸습니다. Даниил молился молитвой благодарения Богу. 한번 보십시오. 10절에 10 стих. 다니엘이 새 법에 도장이 찍힌 것을 알면서도 자기 다락방에 올라가서 늘 하던 대로 하루에 3번씩 무릎을 꿇고 기도하며 감사했습니다. Даниил же узнал, что подписан такой указ, пошел в дом свой, окна же горницы его были открыты против Иерусалима, и он 3 раза в день преклонял колени и молился своему Богу. 지금 다니엘은 내가 계속 기도하다간 반드시 사자 굴에 던져져서 죽는구나라는 걸 알고 То 있었습니다. есть он точно знал, что вот если сейчас будет молиться, его бросят в ров со львами. 그러나 다니엘은 끝까지 그것을 무서워하지 않고 감사의 기도를 До 드렸습니다. конца не боялся этого и молился. 어려움이 닥칠 때 여러분들도 감사의 기도를 할 수 있기 바랍니다. Когда у вас будут возникать трудности, мы желаем вам, чтобы в это время тоже всегда молились. 한번 생각해 봅시다. 다니엘이 그 시간 기도할 때 무슨 감사를 했을까요? Как вы думаете, за что так в тот момент Даниил благодарил Бога в такие трудные моменты? За что благодарил? 한번 다니엘의 마음으로 들어가 봅시다. Попробуйте встаньте на 뭘 место Даниила. 감사했을까요? За что он молился? 하나님의 말씀을 그래도 전할 수 있어서 그래도 하나님의 말씀을 전할 수 있으니까 감사하다. 네, 전한다는 표현이 전도한다는 뜻이에요, 은총이? 목사님은 아니었습니까? 그러니까 하나님께서 그 다니엘을 사용하셨잖아요. 예, 다니엘을 통해서 하나님을 보여주시는 일. 네,
예, То есть, 그거를 감사했을 да, 것이다. он благодарил Бога за то, что сейчас Даниила Бог использует для того, чтобы показать Бога, показать веру Даниила. Он благодарил Бога за то, что Бог использовал именно его. 네, 다른 분들은 어떠세요? 다니엘은 어떤 감사의 기도를 Как вы 했을까요? думаете, с какой молитвой молился Даниил? За что он благодарил Бога? 다니엘은 감사와 찬양을 많이 하는 사람이었어요. Даниил был тот человек, который много благодарил и славил Бога. 1장에 보면 다니엘이 감사와 찬양의 기도를 드렸다 이런 표현이 나옵니다. В первой главе тоже написано, что он постоянно молился молитвой благодарности и славил Бога. 하나님께서 왕의 꿈을 다니엘에게 알려주셨을 때 그런 감사의 기도를 했습니다. Помните, когда он мог разгадать сон Навуходоносора, он тоже помолился молитвой благодарности. 한 60년 동안 감사의 생활을 매일매일 하다 보니까 자기가 죽을 위기에서도 감사가 나오는 거예요. И когда он 저절로 나오지 каждый день молился, да, Богу, да, молитвой благодарности. И даже когда ему 80 лет, Бог дает ему опять шанс. Он за это благодарил. 평소에 감사하지 않는 사람은 위기, 어려운 순간에 감사가 나오지 않습니다. Когда, если люди не молятся каждый день, в простые дни, да, молитвы благодарности, в критические моменты они не смогут молиться молитвой благодарности. 네, 알았지? 이제 죽더라도 하나님과 함께 가셔서 죽더라도 하나님과 함께 할 수 있기 때문에 감사합니다. Он молился, он как? Он молился. Даже он знал, Даниил, что если даже он умрет, после смерти он будет с Богом. Тоже молился. 저 같았으면 이렇게 기도했을 것 같아요. 하나님, 제가 거의 60년 넘게 이 믿음을 지켜왔습니다. Я бы так молился. Я 60 лет я молился, да, я уверовал, и вот сейчас у меня есть шанс, чтобы я проявил свою веру. 60년 넘게 나는 믿음을 지키기 위해서 많은 노력을 했습니다. Я очень много старался, чтобы сохранить свою веру. 위험한 때도 많이 있었지만 하나님이 저를 살려주셨습니다. Было много опасных моментов в жизни, но Бог, ты меня спас. 이제 새로운 나라가 시작되고 새로운 왕이 됐는데도 하나님 이렇게 높은 자리에 올라오게 해주셔서 감사합니다. Много бы менялось царств, но при этом Господь, ты мне сохранил жизнь и держал на высоком посту. Благодарю тебя за это. 근데 하나님, 제가 기도하다가 죽을지도 모릅니다. Но я молюсь, и я не знаю точно, может быть, я умру, 그래도 끝까지 감사하겠습니다. но я все равно буду благодарить тебя за все. 하나님이 영광 받을 수 있다면 제가 죽겠습니다. Если я умру во славу Божью. 여러분들도 그렇게 기도할 수 있겠습니까? Вы можете тоже так молиться? 10절에 보니까 재미있는 것은 다니엘이 기도하는 방의 창문을 이렇게 열어놨습니다. 10 написано, в стихе написано, что Даниил открывал окна в сторону Иерусалима. 당연히 사람들이 지나가다가 볼 수 있는 것을 알고 있었겠죠. То есть он точно знал, что когда он молится, другие люди видят, как он 기도는 молится. 하되 30일만 문을 닫고 기도해도 괜찮잖아요, 그렇죠? Он же мог в течение 30 дней закрыть эти окна, правильно, чтобы никто не видел. 다니엘은 왜 문을 굳이 그때도 문을 열고 기도했습니까? Но почему и в то время он также продолжал молиться с открытыми окнами? 이 문은 어디를 향해 있었습니까? В какое направление были открыты эти окна? 예루살렘을 향해 있었죠. Направление 그게 왜 Иерусалима. 중요하죠? Почему это так важно? 예루살렘을 향해서 문을 열고 기도한다는 건 하나님, 저 예루살렘을 회복해 주십시오, 이 기도를 하는 거예요. То есть молитва была такая: Господь, пожалуйста, спаси Иерусалим. 그리고 열왕기 상에 보면 솔로몬이 예루살렘의 성전을 짓고 나서 기도하는 내용이 나옵니다. И Соломон тоже как молился? У него тоже была молитва. 솔로몬 왕이 예루살렘 성전을 다 멋있게 짓고 나서 하나님께 기도할 때 뭐라고 기도하냐면, 하나님, 만약 우리나라가, 이스라엘 나라가 죄를 지어서 포로로 끌려갈 때 Как молился Соломон, когда построил этот храм Божий, он сказал: если вдруг страна наша, будет погибнет и возьмут в плен израильтян. 포로로 끌려간 자리에서 예루살렘 성전을 향해서 기도하거든 하나님 그 기도를 들어주십시오. 이렇게 기도합니다. Он так молился и сказал: если возьмут в плен, сделай так, пожалуйста, чтобы они молились в направлении Иерусалима. 하나님 그 기도를 들으시고 포로로 끌려가 있는 백성을 다시 돌아오게 해주십시오. 솔로몬 왕이 그렇게 И 기도합니다. Соломон молился так: Господь, чтобы ты потом услышал эту молитву и чтобы они снова могли возвратиться в Израиль. 다니엘은 그 기도를 기억하고 있는 것입니다. И Даниил помнил эту молитву. 다니엘은 아마 성경을 열심히 읽는 Наверное, 사람이었던 것 он 같아요. читал Библию хорошо и помнил. 그리고 그 약속을 따라서 하나님, 제가 예루살렘 성전을 향하여 기도합니다. 제 기도를 들어주십시오. И услышав это, зная, что это написано в молитве в Библии, он точно так же делал. 역대하에 보면 역대하, 열왕기상하, 역대상하 순서가 왕들의 이야기에 보면은 거기서 솔로몬이 기도하는 내용을 이렇게 표현합니다. 하나님, 한 사람이라도 그렇게 기도하면 들어주십시오.
Там Соломон, оказывается, так молился. Хотя бы один, если человек будет так молиться, ты услышишь его молитву. 다니엘은 바로 그 한 사람이 되겠다고 И как 결심한 раз 사람. и Даниил очень старался, чтобы он был хотя бы одним человеком, который будет так молиться. 하나님 주위의 모든 이스라엘 백성이 하나님을 다 잃어버리고 하나님께 기도하지 않고 포기하더라도 저 한 사람만큼은 끝까지 기도하겠습니다. Даже если все, которые сейчас находятся израильтяне в плену, они забудут об этом, и никто не будет молиться в сторону Иерусалима, знай, что я есть тот, который молюсь. 그렇기 때문에 다니엘은 그 기도를 하루도 쉬지 않고 매일매일 했던 것입니다. И поэтому Даниил ни разу не пропуская, каждый день обязательно молился. 자기가 죽더라도 이 기도를 끝까지 해야 된다고 생각했던 Он 사람입니다. думал так, что он нес ответственность, да, и даже если я умру в результате этой молитвы, о Господь, я никогда не прекращу молиться. 11절에도 보면 아까 제가 말한 단어가 또 나옵니다. 사람들이 모여서 다니엘의 기도로 하는 모습을 보았습니다. Тоже в 11 написано, когда люди подсмотрели, то есть собрали, подсмотрели и нашли Даниила молящегося. 15절에도 보면요. 사람들이 모여서 왕에게 가서 고소를 합니다. Так, тоже люди, да, приступили к царю и сказали ему это. 지금 사람들이 죽이려고 계획을 하고 지금 막 큰 일을 만들고 있다는 분위기를 보여주고 То есть 있습니다. постоянно показывает та обстановка, да, в которой это все происходило. То есть люди, они специально собирались и специально, да, хотели именно убить царя Даниила. 13절에 한번 보세요. Посмотрите в 13 стихе. 사람들이 왕에게 고소할 때 뭐라고 고소하냐면 유다에서 포로로 잡혀온 다니엘입니다. Когда здесь написано, на что они говорили? Они говорили, тот Даниил, который из пленных сынов Иудеи. 다니엘이 유다에서 포로로 잡혀온 게 몇 년 전 얘기입니까? То есть, когда его взяли? 최소한 60년 전 얘기인데 이 사람들이 다니엘의 출신이 60년 전에 이스라엘에서 포로로 끌려온 사람입니다라고 말하면서 다니엘을 고소하고 있어요. То есть, они как бы обвиняли, да, в чем? 60 лет тому назад он был взят в плен, и сейчас они указывают на это. 너무한 거죠. 너무한 거죠. Слишком, да, это уже 60 лет 인종차별하는 거예요. прошло. 인종차별. 얼굴 색깔이 다르거나 나라가 다르면 이거 다른 나라 사람이야 하면서 무시하는 거. То есть, 인종차별이라고 하죠. да, также как бы обвиняют его в том, что он вообще из другой страны, да, другой национальности. Уже такое обвинение делают ему. 그리고 사람들은 다니엘을 끝까지 죽이기 위해서 왕이시여 이 법은 고칠 수 없는 법이니까 이 법대로 빨리 죽여주십시오라고 말합니다. Но, как они говорили, люди собравшиеся, они говорили, так как ты издал закон, а законы, указы царя, они неизменны, нельзя их изменять, поэтому сделай как по тому указу, который ты издал. 자, 다리오 왕은 어떤 왕입니까? Царь Дарий, каким он был? 다리오 왕은 다니엘을 살리기 위해서 노력을 합니다. Он очень беспокоился за Даниила и очень хотел его спасти. 아마 그 고소하는 사람이 없었으면 다니엘을 막 살려주려고 분명히 살려줬을 것입니다. Наверное, если бы не было этих людей, он все равно спас бы Даниила. 그리고 다니엘이 죽게 될 때도 굉장히 걱정을 많이 합니다. И когда уже настало время умирать Даниилу, он сильно переживал за него. 이 그림에 보면 저 위에 왕의 모습을 Смотрите, на самом 그려놨는데 верху это царь, да, наверху. 다니엘이 사자 굴 속에 있는 그 하루 동안 왕은 잠도 자지 못하고 계속해서 다니엘을 생각합니다. Целую ночь царь не мог спать, когда Даниил был в рови с Альцом. 왕은 다니엘을 굉장히 좋아하는 거죠. То есть царю очень нравился Даниил. 단순히 똑똑하기 때문에 좋아하는 것이 아니라 다니엘이 정직하고 진짜로 자기 왕을 위해서 일한다는 걸 알았던 것 같습니다. Не просто так он любил, он точно знал, что Даниил очень праведный человек, и поэтому он его так просил. 다니엘은 자기가 포로로 끌려온 나라에서 굉장히 열심히 일하는 사람이었습니다. То есть он человек, который был в плену, но он, который очень усердно работал. 사장님이 볼 때만 열심히 일하는 사람이 아니고 사장님이 보든 사장님이 보지 않든 열심히 일하는 사람이었어요. То есть он не такой был, который вот когда видит садяним, работает, когда садяним уходит, не работает. Но он не был таким человеком, он был совестливым человеком. 주위에 있는 모든 사람들이 말하기를 저 사람은 너무 정직해가지고 어떻게 불법을 하는 게 하나도 없기 때문에 고소할 수가 없다고 생각했던 사람이에요. Люди думали как, да, когда его видели, они видели, что этот человек вот не за что зацепиться даже, вот не за что, ни в чем его обвинить, вот такой жизнью он праведный живет. 그렇기 때문에 왕이 볼 때도 이 사람은 정직한 사람,
Да, и не только эти люди видели, 정말 и царь 믿을 만한 видел. 사람이라는 거 알았습니다. И царь, он знал, что это тот человек, которому можно доверять. 그러나 다니엘을 고소하는 사람들 때문에 그리고 그 세운 법 때문에 다니엘은 사자굴에 던져졌습니다. Но Даниила все равно обвинили из-за того, что были люди, которые хотели придумать этот заговор, да, и из-за того, что был уже издан указ. 다음 날 아침에 왕이 와서 묻습니다. 다니엘에게 묻습니다. 살아계신 하나님이 너를 살려주셨느냐? И спрашивает его царь на следующее утро: твой Бог, он тебя спас? 어떤 일이 일어났습니까? 다니엘이 말하기를 왕이시여 하나님께서 천사를 보내서 사자의 입을 다 И 막아주셨습니다. что сказал Даниил? Бог послал мне ангела, который, стоял в пасти льва, и вы не могли до меня дотронуться. 왕은 다니엘을 다시 끌어올리라고 말합니다. И царь начинает спасать Даниила. 그리고 이번에는 어떻게 해요? 다니엘을 고소했던 모든 사람들을 다 사자굴 속에 집어넣습니다. Тех, кто обвиняли Даниила, их всех вместе с их семьями бросили в ров с львами. 다니엘을 고소했던 사람들뿐만 아니라 그 아내들과 그 자녀들, 자식들을 다 사자굴에 То есть не 집어넣습니다. только их, а их вместе с их женами и детьми. 그 가문 자체, 가문이라고 표현하죠. 그 집안 모든 사람들을 다 없애버리는 것입니다. То есть не только сами заговорщики, да, а все, кто принадлежал к их семье, то есть немного принадлежали, все они были убиты. 그리고 이제 왕은 모든 사람들에게 편지, 명령을 써서 내립니다. И отправляет послание такое всему народу его страны. 여러분들 25절 한번 보세요. 25 стих откройте, посмотрите. 왕이 모든 나라의 사람들, 언어가 다른 모든 사람들 앞에서 하나님에 대해서 이야기합니다. Царь Дарий написал всем народам, племенам и языкам, живущих по всей земле. 26절에 보니까 26 다니엘의 하나님을 두려워해라 이렇게 명령합니다. Бойтесь Бога Даниилова. 그리고 다니엘의 하나님은 살아계신 하나님이다라고 В 선포합니다. конце написано, потому что Бог живой, 다니엘의 하나님은 영원한 하나님이시다라고 이렇게 и 말합니다. Он пресносущий, то есть вечный. 그 하나님의 나라는 결코 멸망하지 않는다. И царство Его несокрушимо. 그 하나님이 다스리는 것, 그 하나님의 통치는 영원할 것이라고 선포합니다. И владычество этого Бога бесконечно. 다리오 왕이 진짜로 하나님을 믿었는지 믿지 않았는지 우리는 알지 못합니다. Мы не знаем точно, Дарий верил в Бога или не верил. 어쨌든 분명한 건 다니엘을 통해서 다리오 왕이 다니엘이 믿는 그 하나님을 모든 나라 사람들에게 찬양을 합니다. Но мы точно 알려줍니다. знаем, что через Даниила царь Дарий дал такое послание всем народам. 아까 은총이가 말했던 것처럼 하나님께서는 다니엘을 통해서 하나님을 전하게 만드십니다. Как бы сказал Джона, что через Даниила Бог прославился. 하나님께서는 믿음의 한 사람을 통해서 하나님의 이름을 이 세상에 드러내기를 기뻐하십니다. Бог очень рад, когда через одного человека прославляется Его имя. 여러분들이 믿음을 지킬 때 하나님은 여러분들의 믿음을 통해서 주위 사람들에게 하나님을 알려주실 것입니다. Мы хотим, чтобы вы точно так же верили, чтобы люди, которые не веруют в Бога, посмотрев на вас, и тоже уверовали. 우리가 사는 이 세상에서 성실하게 믿음을 지키면서 일하시기 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы верны были и несокрушимо соблюдали свою веру. 그 일을 통해서 하나님께서 영광 받으실 것입니다. Через вашу веру вы славите Бога. 한번 이제는 예수님과 연관해서 생각해 보도록 합시다. Теперь поговорим о Иисусе. 다니엘을 통해서 우리는 예수님을 볼 수 있습니다. Через вот это происшествие с Даниилом мы можем увидеть Иисуса. 성경에 말하기를 예수님은 성령으로 충만한 사람이었다라고 표현합니다. Говорилось, да, что Даниил был человек, который был наполнен великим Духом, Духом Святым. 예수님이 Иисус 하나님의 영으로 가득한 사람이었다. Иисус тоже что было? Он был кем? Он был тем, наполненным Духом Святым. Бог его наполнил Духом Святым. 다니엘에게도 계속 그런 표현을 하고 있죠. 하나님의 영이 가득한 사람이다. И в Даниила, когда говорите про Даниила, тоже все время говорите, что Даниил был наполнен Духом Святым. 그리고 예수님도 다니엘처럼 죄가 없는 가운데 많은 사람들의 질투에 의해서 십자가에 죽게 И 되십니다. Иисус точно так же, как и Даниил, был как бы завистниками, был, да, сделан заговор, и он был обвинен. 예수님은 재판장에게 끌려가고 십자가에 죽을 때까지 아무 말 하지 않습니다. И Иисус, да, до того, пока он даже не попал на крест, он не роптал, ничего не говорил, молча шел. 내가 죽는 것이 하나님의 뜻이라는 걸 믿고 예수님은 조용히 죽음의 길까지 가십니다.
Он знал точно, что вот эта его смерть Иисуса, это план Божий, и поэтому он просто шел молча. 다니엘서 6장에서도 다니엘이 죽는 사자굴에 들어가는 그 순간까지 다니엘은 아무 말도 하지 않습니다. И Даниил точно так же, когда перед тем, как попасть в ров со львами, он ни слова не роптал, ничего не говорил, молча шел. 이미 죽음을 준비한 사람처럼 조용히 죽음의 길로 То 들어갑니다. есть, как бы человек, который знает точно, что он сейчас умрет, он просто молча шел к этой, навстречу к смерти. 그리고 재밌는 표현이 있습니다. 성경에 보니까 다니엘이 사자굴에 던져지고 나서 바위로 입구를 막습니다. То есть, 바위로. помните, да, в Библии написано сравнение, когда Даниила бросили в ров, потом эту дырку, да, они камнем закрыли, правильно? Дырку от льва камнем закрыли. 그리고 어떻게 합니까? 17절 한번 보세요. 17 그 바위를 смотрите. 입구로 막고 그 위에 임봉을 합니다. 도장을 찍습니다. То есть принесен был камень и положен на отверстие рва. Царь запечатал его. 뭐가 생각나요? И что помните вы? Что напоминает это? 네, 예수님의 무덤이 생각나요. Когда Иисуса, 예수님의 무덤도 똑같이 예수님의 무덤 속에 들어가고 도장으로 임봉을 하게 됩니다. точно так же могила Иисуса была закрыта большим камнем, помните, и опечатанная. 다니엘은 죽지 않았습니다. Даниил не умер, правильно? 그러나 예수님은 죽으셨습니다. А Иисус умер, да? 그러나 기억하십시오. 예수님이 다시 살아나셨습니다. Но помните, Иисус снова воскрес. 다시 말하면 죽음이 예수님을 이길 수 없었다는 뜻입니다. То есть смерть Иисус победил смерть. 예수님의 몸을 죽였지만 예수님을 이기지는 못했습니다. То есть тело-то его умерло, а дух его он ожил. 하나님께서 사자의 입을 막아서 다니엘을 살리셨던 것처럼 하나님께서 죽음을 막으셔서 예수님을 살리셨습니다. Точно так же, как Бог послал ангела и были перекрыты пасти львам, точно так же и Господь сохранил жизнь Иисуса. То есть умерло только тело, но дух остался жив. 또 중요한 표현이 있는데 여러분 한번 22절을 보세요. 22 стих посмотрите. 다니엘이 왕에게 하는 말입니다. 살아났을 때 왕에게 하는 말이에요. Когда он ожил и говорит царю Дарию. 다니엘이 말하기를 하나님께서는 내가 죄가 없다는 걸 아시기 때문에 나를 살려주셨습니다. 이렇게 말합니다. Что здесь написано? Что так как Бог знал, что я пред Ним чист, поэтому Он меня спас. 아주 중요한 표현입니다. Это правильное, да? Правильное выражение. 하나님께서 예수님을 무덤에서 살려주셨습니다. Почему Бог Иисуса спас из его могилы? 하나님께서 예수님을 무덤에서 살려주신 이유는 예수님에게 죄가 없기 때문에 Потому 살려주신 что 것입니다. Иисус был безгрешен. 예수님은 죄가 없으신 분으로 하나님께서 그것을 인정해 주셨습니다. То есть Бог признал то, что Иисус абсолютно безгрешен. 그럼 하나님께서는 왜 예수님이 죽도록 놔두셨습니까? Но почему тогда Бог оставил, да, Иисусу умирать? Почему же все-таки Иисус умер, хотя Он был безгрешен? 하나님은 예수님을 사랑하는데 왜 예수님이 십자가에 죽도록 놔두셨습니까? Как вы думаете, Господь Бог, Он же любил Иисуса. Почему Он позволил так своему Сыну умереть? 우리의 죄 때문에 그랬죠. Потому что Он умер за нас. 잘 생각해 보세요. 우리의 죄 때문에 하나님께서는 예수님이 십자가에 죽도록 놔두셨습니다. То есть как бы Бог оставил умирать Иисуса Христа за наши грехи. 다시 왜 그랬죠? Почему Он так допустил это? 우리 죄 때문에 죽도록 놔두셨습니다. 왜 Почему 그랬죠? Он оставил Иисуса, своего Сына, умирать на кресте за 우리 наши 사랑하셔서? грехи? За наши грехи. 더 중요한 표현 잘 보세요. 하나님께는 아주 중요한 법이 하나 있습니다. Есть очень один простой, правильный закон Бога. 죄가 있으면 반드시 그 죄에 대해서 대가를 치러야 된다. Если вы согрешили, то вы должны заплатить смертью за этот грех. Это закон Божий. 이 법은 절대 변하지 않는 법입니다. И этот закон изменять нельзя, он неизменен. 하나님께서 아무리 사랑이 많으셔도 죄가 있으면 반드시 그 죄에 대한 대가를 치러야 된다. 이것은 하나님의 법입니다. Как бы Господь Бог вас не любил, но если вы согрешили, вы должны заплатить за свой грех. 마치 왕이 다니엘을 사랑했는데도 불구하고 그 법 때문에 사자굴에 집어넣어야 했었던 것처럼요. Точно так же и царь, он очень любил Даниила, но несмотря на это, так как был издан закон, он его бросил на смерть. 물론 다리오 왕이 세운 법은 잘못된 법이고 다리오 왕은 완벽한 사람도 아니었습니다. Но, несмотря на это, конечно, этот закон он был неправильным, и сам царь, он тоже был не безгрешен. 그러나 그 변치 않는 법 때문에 다니엘이 죽었던 것처럼
하나님의 변치 않는 법 때문에 예수님은 죽으셔야만 했습니다. Но так как этот закон нельзя было изменить, и поэтому Даниила бросили в ров со львами. Точно так же Божий закон о грехе. Его нельзя изменить, поэтому Иисус умер за наши грехи. 하나님께서는 사랑이 많으신 하나님이시지만 죄에 대해서는 반드시 대가를 치르게 하시는 Наш 하나님이십니다. Бог, Он очень нас всех любит. Но есть закон, который нельзя приступать. 그 죄에 대한 대가를 우리가 받으면 우리가 영원토록 지옥에 가게 되는 것입니다. Если мы заплатим за это, за наши все грехи, то мы сразу же должны за каждый грех уже попасть в ад. 근데 하나님께서는 그 죄에 대한 대가를 예수님에게 다 내리셨습니다. Но Господь эту роль дал Иисусу, чтобы Он умер за наши грехи. 그래서 예수님을 믿는 사람은 더 이상 지옥의 벌을 받지 않습니다. Поэтому верующие в Иисуса Христа уже не попадут в ад. 믿으십니까? Вы верите в это? 믿으시기 바랍니다. Знаем, что вы верили в это. 그리고 하나님께서는 예수님을 다시 보셨습니다. И поэтому Бог еще раз показал Иисусу. 그리고 하나님께서는 평가하시기를 예수님에게는 아무 죄가 없다라는 걸 인정하셨습니다. И Бог сказал, Иисус абсолютно безгрешен. 그 증거로 죽음에서 다시 살리신 И в 것입니다. доказательство этого Иисус снова ожил, Он снова живой. 죄가 있는 사람은 죽음의 사자가 죄 있는 사람을 잡아먹습니다. Если он был бы грешный, то лев бы съел, грешного человека лев бы съел. 그러나 예수님이 무덤까지 내려가셨지만 예수님은 죄가 없는 분이셨기 때문에 죽음의 사자가 예수님을 잡아먹지 못했습니다. Но так как Иисус, он был абсолютно безгрешен, даже так как он попал в могилу, да, он не был съеден львами, не умер. 그리고 예수님은 죽음을 이기시고 다시 살아나신 것입니다. Иисус, он смерть победил и снова воскрес. 예수님을 믿는 모든 사람도 예수님과 함께 모든 죄가 깨끗해졌습니다. И все верующие в Иисуса Христа точно так же очищаются. 그래서 우리가 죽는 그날에도 우리는 영원토록 죽지 않을 것입니다. И даже в тот день, когда мы с вами умрем, мы не умрем с вами навечно. 우리의 육체가 죽는다 할지라도 예수님을 믿는 사람은 영원토록 죽지 않습니다. Умрет только наше физическое тело, но наша душа будет жить вечно. 왜냐하면 우리에겐 더 이상 죄가 없기 때문에 그렇습니다. Потому что у нас уже больше не будет греха. 하나님께서 우리를 보시면서 너희들은 죄가 없다. Потому что Бог посмотрел на нас и сказал, 너희들의 ты 죄가 이미 живешь правильно, 깨끗해졌다라고 ты 선포하십니다. очищенный. 그것 때문에 우리는 예수님처럼 다시 영원토록 И 부활하여 살 поэтому мы 것입니다. точно как Иисус, мы даже воскреснем, наша душа воскреснет. 여러분들이 그것을 믿으시기 바랍니다. Желаем, чтобы вы верили в это. 다니엘서를 통해서 여러분들이 살아계신 하나님을 볼 수 있기를 바랍니다. Через Даниила мы хотим видеть Иисуса, каким Он был. 다니엘서를 통해서 여러분들이 하나님께서 모든 것을 손에 쥐고 계시다는 걸 볼 수 있기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы через Даниила видели, что все находится в руках Божьих. 하나님께서 왕을 죽이기도 하시고 왕을 세우시기도 하시고 새로운 나라를 옛날 나라를 멸망케도 하시고 새로운 나라를 세우기도 하십니다. Господь, Он и ставит царей, и убирает царей, и разрушает страны, и ставит новые страны. Господь. 그리고 하나님의 때가 되었을 때 진짜 왕을 세우실 것이고 진짜 하나님의 나라를 완성하실 Но 것입니다. когда придет время, станет настоящий царь всех времен и народов. 그리고 여러분들이 다니엘서를 통해서 하나님께서 어떻게 그 일을 이루어 가시는지 볼 수 있기를 바랍니다. И через Даниила, чтобы вы увидели, как Бог делает свое дело. 하나님께서 세우실 새로운 왕은 예수 그리스도입니다. Тот Господь, который будет над всеми царствами, это Иисус Христос. 하나님께서 세우실 영원한 하나님의 나라는 예수 그리스도를 통해서 이루어질 것입니다. Та страна, которая будет вечно в этом мире, это будет Божье Царство. 여러분들이 다니엘서를 통해서 그것을 볼 수 있기를 바랍니다. Желаем вам, чтобы вы знали это, увидели это. 네, 우리 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся вместе. 이 시간 기도할 때 우리 감사의 기도를 같이 올릴 수 있기 바랍니다. Сейчас, когда будете молиться, пожалуйста, молитесь молитвой благодарности. 힘들고 어려울 때도 하나님이 우리와 함께 하신다는 걸 믿고 감사하시기 바랍니다. Говорите, что когда трудные моменты есть в нашей жизни, благодарим Тебя, Господь, за то, что Ты всегда пребываешь с нами. 그리고 하나님께서 우리에게 일어나는 모든 일을 손에 잡고 계시다는 걸 믿으시고 감사하시기 바랍니다. И говорите, что вы верите в то, что все находится в руках Божьих. 그리고 하나님의 기뻐하시는 뜻이 반드시 이루어질 거라는 걸 믿고 감사하기도 합시다. И вы верите в то, что все в руках Божьих, поэтому все станет на своих местах, и вы поэтому вы очень рады этому.